bin Al-Habib
الحسن الأدهبي عبد الله بن علوي بن محمد الحجاج وأسرائهم وقرائهم والغير عليهم أجمعين أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة ويعين علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم وكراماتهم وإمدادهم بالدين والدنيا والآخرة. الفاتحة لهذه النية وعلى كل نية صالحة جالبة لكل خير دافعة لكل شر وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالعلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ الإمام المؤلف رحمه الله وأدام النفع به بركات علومه وبكم في الدارين آمين. قال رضي الله تعالى عنكم. Para jemaah sekalian, kita sambung pengajian kita masih bicarakan tentang syarah Ratibul Haddad. Ada zikir yang ke-10, amanna billahi wal yawmil akhir tubna ila Allahi batinan wa zahir. Kita akan bahas insyaallah tubna ila Allahi batinan wa zahir. Kami taubat kepada Allah zahir dan batin kami. Yang pertama adalah hadis muttafaq alaih riwayat Al-Bukhari Muslim. Ini hadis terdapat dalam kitab Sahihain. Ini hadis adalah hadis yang muttafaq alaih dari Sayyidina Imam Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu taala anhu. Beliau mengatakan anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kana fi man kana qablakum rajulun qatala 99 nafsan. Orang sebelum kalian pernah hidup seorang laki-laki yang telah membunuh 99 orang. Fasa'ala an ahli a'lami ahli al-ardi, maka dia bertanya kepada orang yang paling alim, orang yang paling mengerti ilmu agama. Fadulla ala rahibin, ditunjukkan kepada seorang rahib, seorang ulama. Fa'adahu, maka langsung dia datanginya itu orang alim.
Faqala, maka dia berkata, innahu qatala 99 nafsan, sesungguhnya dia telah membunuh 99 orang. Fahal lahu min taubatin, apakah dia masih ada pintu taubat yang Allah berikan kepadanya? Walhal dia sudah membunuh 99 orang. Ditanya, wahai syekh, wahai ulama, wahai guru agama, apakah saya masih Allah bukakan pintu taubat? Saya sudah membunuh 99 orang. Qala, maka dia menjawab, la, tidak, Allah tidak menerima taubat engkau. Faqala lahu, maka dia membunuh itu ulama. Fakammala bihi al-mi'ata, maka sempurnalah bilangan 100. Dia sempurnakan 100 orang yang telah dibunuhnya. 99 orang, orang umum, orang awam, orang biasa, 1 orang yang alim. Thumma sa'ala an a'lami ahli al-ardi fadulla ala rajulin alimin. Kemudian dia bertanya lagi kepada orang lain tentang siapa yang paling alim di negara ini, di kampung ini. Maka langsung ditunjukkan kepada seorang laki-laki yang alim, yang mengerti agama. Fa'adahu, langsung dia mendatangi orang tersebut. Fadulla, kemudian dia setelah itu bertanya kepada orang alim tersebut. Maka dia mengatakan, innahu qatala mi'ata nafsin fahal lahu min taubatin. Saya telah membunuh 100 orang, 99 orang umum, orang biasa, orang awam, 1 orang alim. Apakah saya masih Allah terima taubat saya? Apakah Allah masih bukakan pintu taubat untuk saya? Qala na'am. Maka ini orang alim mengatakan, ya, Allah masih menerima taubat engkau. Maka orang alim ini mengatakan, intaliq ila ardin kada wa kada fa inna biha unasan ya'buduna Allah ta'ala fa'budillaha ma'ahum. Silahkan kau pergi dari kampung ini, pergi dari kampung kau ke sebuah kampung yang di sana terdapat orang-orang yang sangat dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Di sana terdapat orang-orang yang sangat takut kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mereka beribadah kepada Allah dengan sebenar-benarnya. Maka silahkan kau beribadah kepada mereka bersama mereka beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wala tarji ila ardika fa innaha ardu su'in. Jangan kau kembali lagi ke kampung kau, karena sesungguhnya kampung kau kampung yang sangat buruk, kampung yang penuh maksiat, kampung yang penuh berani terhadap hukum Allah Subhanahu wa taala. Jangan kau kembali kampung kau. Fantalaqa hatta idza tasafa tariqa, maka pergilah orang ini, sudah niat ingin taubat dengan taubat dan nasuha. Dia pergi ke sebuah kampung yang ditunjukkan oleh orang alim tadi, kampung yang dalamnya penuh dengan orang-orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, kampung yang di dalam terdapat orang-orang yang sangat takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia pergi, pertengahan jalan ada malakul maut, datang malaikat maut menjemputnya, ajal tiba kepadanya. Fakhtasarat fihi malaikatur rahmati wa malaikatul adab, maka bertengkar antara malaikat rahmat dengan malaikat adab. Malaikat rahmat ingin memberikan rahmat Allah kepada orang ini, karena orang ini sudah ingin taubat kepada Allah dengan taubat dan nasuha. Malaikat adab ingin mengadabnya, karena orang ini sudah melakukan perbuatan dosa, membunuh 100 orang tanpa dosa. Faqalat malaikatur rahmati, berkata malaikat rahmat, innahu jaa'a taiban wa muqbilan biqalbihi ila Allah ta'ala. Sesungguhnya ini orang ingin datang ke kampung tersebut dalam keadaan taubat dan nasuha, dan dia ingin sungguh-sungguh kembali ke dalam Allah Subhanahu wa taala. Wa qalat malaikatul adab, berkata malaikat adab, innahu lam ya'mal khairan qattu. Orang ini belum pernah berbuat kebaikan sedikit pun. Jadi baru hanya niat ingin taubat,
dengan taubat dan nasuha, belum sedikit pun melakukan amal-amal saleh, belum sedikit pun melakukan amal-amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, baru ingin taubat di hatinya dengan taubat dan nasuha. Fa'atahum malakun fi surati adamiyyin faj'aluhu hakaman bainahum. Maka datang satu malaikat, bentuknya bentuk manusia, menjadi penengah antara mereka semua, penengah antara malaikat rahmat dengan malaikat adab. Faqala, maka malaikat ini yang menjadi penengah mengatakan, kisu ma bainal aradaini fali ayyatihi ma kana adna fahuwa lahu. Silahkan ukur di antara dua kampung tempat dia beranjak, asal dia berbuat dosa kepada Allah, membunuh 99 orang, kemudian plus 1 orang alim jadi 100, dengan kampung yang ia tuju, yang ingin dia kembali kepada Allah, taubat dengan taubat dan nasuha. Silakan diukur. Faqasu fawajaduhu anna ila al-ardi allati aradaha bi shibrin. Maka mereka semua mengukurnya, mereka mendapatkan lebih condong mendekati kepada tanah yang dia ingin taubat kepada Allah dengan taubat dan nasuha hanya sejengkal saja. Lebihnya hanya sejengkal saja dari tanah kampung dia, tempat dia berbuat maksiat, berbuat dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang bagaimana pada akhirnya? Padahal lebihnya hanya sejengkal saja dari kampung yang dia asalnya adalah orang-orang yang penuh dengan berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pada akhirnya faqadatul malaikatur rahmati, yang pada akhirnya malaikat rahmatlah yang mengambil ruh orang ini. Akhirnya orang tersebut mendapatkan maghfirah, ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Padahal ini orang hanya ingin niat, baru ingin niat taubat dengan taubat dan nasuha, belum mengerjakan amal ibadah apapun kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan sudah demikian Allah melakukan, Allah terima taubatnya, Allah ampuni dosanya, Allah berikan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, para jemaah sekalian, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lau akhta'tum hatta tablugha khatayakum anana as-sama'i." Kalau seandainya kalian berbuat dosa, kata Rasulullah, kalau seandainya kalian berbuat maksiat kepada Allah, sampai dosa kalian, sampai kesalahan kalian, sampai maksiat kalian mengentuk langit, saking banyaknya dosa kepada Allah Subhanahu wa taala, saking banyaknya perbuatan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Tsumma tubtum," kemudian kalian taubat kepada Allah. Sudah melakukan dosa yang sangat banyak, melakukan maksiat yang sangat banyak, melakukan dosa kesalahan yang sangat banyak, tetapi kalian sadar, kalian langsung taubat kepada Allah dengan taubat dan nasuha. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lataballahu alaikum," pasti Allah menerima taubat kalian dengan taubat dan nasuha. Ya Allah, subhanallah. Jadi sekalipun seorang hamba Allah sudah banyak berbuat dosa, berbuat kesalahan, berbuat maksiat, tapi apabila ini orang taubat kepada Allah dengan taubat dan nasuha, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lataballahu alaikum," pasti Allah akan menerima taubat kalian semua. Hadis yang ketiga, para jemaah sekalian, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "At-taibu habibullah." Orang yang taubat kepada Allah dari dosanya, orang yang taubat kepada Allah dari maksiat yang pernah dia kerjakan, orang yang taubat kepada Allah dari kesalahan-kesalahan yang pernah dia lakukan, kata Rasulullah SAW, "Huwa habibullah." At-taibu habibullah. Orang yang taubat kepada Allah dari berbagai ragam dosa, maksiat, kesalahan yang pernah dia kerjakan,
adalah Habibullah, kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian para jamaah sekalian, hadis yang keempat, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini adalah hadis yang sahih dengan sanadnya sampai kepada Sayyidina Imam Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu rahimah. Dia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada seorang hamba Allah yang dia pergi ke sebuah kampung, dia bawa kendaraan untanya, dia bawa perbekalan makanannya, dia bawa hartanya, dia bawa uangnya, tetapi untanya hilang, untanya pergi, perbekalan makanannya hilang, uangnya hilang. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiba-tiba pada waktu sedang dia galau, sedang dia gelisah, tiba-tiba unta yang membawa duitnya, membawa perbekalan makanannya, membawa hartanya kembali ke hadapannya. Sungguh dia sangat bergembira, sangat senang orang ini. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lallahu afrahu bi tawbati 'abdihi min ahadikum saqata 'ala ba'irihi wa qad adallahu fi ardin falatin." Sungguh Allah sangat lebih bergembira kepada seorang hamba daripada hamba yang tadi, yang dia kehilangan untanya, kehilangan uangnya, kehilangan hartanya, kehilangan perbekalan makanannya, hilang semuanya, kemudian kembali lagi dia bergembira. Mas untanya kembali, dia gembira, sangat senang dia. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah sangat-sangatlah lebih bergembira kepada seorang hambanya, yang hambanya ini dulu pernah berbuat dosa kepada Allah, berbuat maksiat kepada Allah, tetapi kembali kepada Allah dengan taubat dan nasuha. Allah lebih sangat bergembira kepada hamba Allah tersebut yang demikian sudah banyak berbuat dosa kepada Allah, namun kembali kepada Allah dengan taubat dan nasuha. Hadis yang kelima para jamaah sekalian, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini hadis dari Sayyidina Imam Al-Harith bin Suhaib. Ia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal mu'mina yara ru'ubahu ka'annahu qa'idun tahta jabalin yakhafu an yaqa alaihi. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sungguhnya seorang mukmin, seorang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, dia melihat dosa-dosa yang pernah dia kerjakan, seolah-olah dia duduk di bawah sebuah gunung, dia khawatir gunung tadi akan menjatuh menimpanya. Seorang mukmin, seorang mukminah, seorang muslim, seorang muslimah yang banyak berbuat dosa kepada Allah Subhanahu wa taala, atau Rasulullah demikian diumpamakan seperti orang yang duduk di bawah gunung, yang dia khawatir gunung akan jatuh kepadanya, akan menimpanya. Tetapi yang kedua, wa innal fajr, sesungguhnya orang yang lacur, orang yang berbuat maksiat kepada Allah, tak mau taubat dengan taubat dan nasuha, orang yang banyak berbuat dosa kepada Allah, tidak mau taubat dengan taubat dan nasuha kepada Allah Subhanahu wa taala, orang yang banyak berani melanggar hukum Allah tapi tidak mau bertaubat dengan taubat dan nasuha, al-fajir, orang yang lacur. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yara dhunubahu kadubabin marra ala anfihi, dia melihat dosanya seperti sebuah lalat yang melewati hidungnya. Faqala, maka dia mengatakan, bihi hakada, melanggar enteng dosanya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Begitulah contoh al-fajir. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tadi al-mu'min, seorang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, dia melihat dosa yang dia pernah kerjakan, seolah-olah dia duduk di atas sebuah gunung, di bawah sebuah gunung yang dia khawatir gunung tadi akan menimpanya. Kemudian para jamaah sekalian, hadis yang ketujuh, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Ini hadis daripada Sayyidina Imam Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Ia mengatakan qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man taba qabla an tatlu'a asy-syamsu min maghribiha taballahu alaihi. Orang yang taubat kepada Allah dengan taubat dan nasuha sebelum matahari terbit dari sebelah barat, sebelum terjadi hari kiamat, masih dia ingin taubat kepada Allah dengan taubat dan nasuha sebelum hari kiamat terjadi, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taballahu alaihi, pasti Allah menerima taubat orang tersebut. Alhamdulillah, masyaallah, la quwwata illa billah. Sering kita ucapkan kalimat dikir tadi, amanna billahi wal yawmil akhir, taubana ila Allah batinan wa zahir. Kemudian para jemaah sekalian, bagaimana balasan orang-orang yang taubat kepada Allah Subhanahu wa taala? Apakah setahun atau sebulan atau seminggu atau sehari? Maka Imam Al-Bagawi rahimahullah dalam tafsir beliau menyebutkan ini merupakan penafsiran daripada Syekh Ibnu Salamah rahimahullah. Pada waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya, "Ma haddut taibin?" Kata sahabat-sahabat Rasulullah, "Ma haddut taibin?" Mereka bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana batasan orang-orang yang taubat kepada Allah? Orang ini dibilang at-taibin, orang yang taubat kepada Allah dengan taubat dan nasuha, bagaimana batasannya? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man taba qabla mautihi bi sanatin qabilallahu taubatahu." Yang pertama, orang yang taubat kepada Allah dengan taubat dan nasuha sebelum kematiannya setahun, belum mati setahun, tahun depan dia akan matinya, tapi sudah taubat kepada Allah dengan taubat dan nasuha, qabilallahu taubatahu, pasti, kata Rasulullah SAW, Allah terima taubat. Ini yang pertama. Setahun sebelum meninggal sudah taubat kepada Allah dengan taubat dan nasuha, sudah memperbaiki dirinya, kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian dia taubat dengan sungguhnya, kemudian dia berpulang ke rahmat Allah, kata Rasulullah SAW, pasti Allah akan terima taubatnya. Yang kedua, kata Rasulullah SAW, man taba qabla mautihi bi jum'atin qabilallahu taubatahu. Orang yang taubat kepada Allah dengan taubat dan nasuha seminggu sebelum dia meninggal dunia, seminggu sebelum dia mati, sudah taubat kepada Allah dengan taubat dan nasuha, kata Rasulullah SAW, qabilallahu taubatah, Allah terima taubatnya. Yang ketiga, kata Rasulullah SAW, man taba qabla mautihi bi yaumin qabilallahu taubatahu. Orang yang sebelum meninggal sehari, sebelum mati sehari, kematiannya besok misalnya, sehari sebelum dia mati, dia sudah kembali kepada Allah, dia taubat dengan taubat dan nasuha, kata Rasulullah SAW, qabilallahu taubatah, Allah terima taubatnya itu. Yang keempat, kata Rasulullah SAW, man taba qabla an tugharrira nafsuhu qabilallahu taubatahu. Orang yang dia taubat kepada Allah dengan taubat dan nasuha sebelum rohnya sampai di lehernya, sebelum menghadapi sakratul maut, dia sudah taubat kepada Allah dengan taubat dan nasuha, kata Rasulullah SAW, qabilallahu taubatah, Allah terima taubatnya. Bagaimana sebab istighfar? Kalau istighfar terserah kita bagaimana pun. Boleh kita ucapkan dengan kalimat astaghfirullah atau astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, atau dengan kalimat sekul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u
بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Atau dengan istighfar Nabiullah Adam alaihissalam, Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati faqbal ma'dzirati wa ta'lamu hajati fa'ti bisulih wa ta'lamu ma bi nafsi faghfir li dhanbi. Allahumma inni as'aluka imanan yubashiru qalbi wa yaqinan sadiqan hatta a'lama annahu la yusibuni illa ma katabtali wa rabbini bima qadaitani. Atau dengan istighfar yang lainnya, misalnya astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, atau dengan kalimat Rabbighfirli, Rabbighfirli. Kata Rasulullah demikian, pasti Allah terima taubatnya. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alaika anta kama athnayta 'ala nafsika falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Ya Hayyu ya Qayyum ya Badi'as samawati wal ardh. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asaka. Hasbunallah wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbana تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. bersama-sama subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah ala ni'amillah, alhamdulillah ala barakatillah, alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu